Range Rover Sport Estonia teatab, et olete võitnud luksusliku linnamaasturi. Kohtinguäpis Tinder pakub uus tuttav pärast mõnepäevast suhtlust võimalust hakata tema abil investeerima. Need on mõned värskemad näited sellest, kuidas kelmid püüavad inimestelt lõpuks saada kätte nende isiklik andmeid ja pangaparoole. Tänaseks on juba üle 70% eestlastest puutunud kokku mingit tüüpi finantspettuse katsega. Kas teieni on ka jõudnud, kas mõni pangakõne või kahtlane sõnum? Pangakõnesid mitte, aga võib-olla selliseid lihtsalt pettukirju ja asju e-maili peale. On olnud küll telefoni peal niisuguseid kahtlaseid kõnesid. Ja kuidas te aru saate, et see just kahtlane on? Hakatakse rääkima mingisugust, ma ei tea, mingit iluravipoliklinikut või mingit niisugust jama pakuvad igasuguseid, et palun ärge katkestage kõnet. Ühesõnaga niisugune fraas. Pettu kõned. Mingisugused ülimalt suured protsendid või noh, mingi kasumi, et investeerigi sinna ja siis... Ossal on kõike, kohtukutseid ja mingit, ma ei tea, mis raha küsimisi ja noh, seda tuleb palju. Selle aasta esimese kuu jooksul on politseini jõudnud üle 50 investeerimis- ja pangakelmuse juhtumi Eestis. Inimestelt on välja petetud kokku 400 000 eurot. Kuna elanikonda on aastaid hoiatatud, mõtlevad petturid välja ühe uusi skeeme. Presenteeritakse mingit lugu, et mingit toimingud on vaja teha, et siis nüüd tuvastada mingit sisepettusi pangas, nii-öelda korruptiivsed töötajaid, klient saadetakse ka siis mingisuguse looga kontorisse kas raha välja võtma või siis see tulemus on sama, et nende klient siis lõpuks annab ära enda autentimise andmed, et seda on ka hakkanud natuke rohkem nüüd olema, mida me või olla, kui need esimesed juhtumid olid, pidasime pigem sellisteks nagu kurioosumiteks, aga seda on ka hakkanud natuke rohkem esinema viimasel ajal. Oluline on teadvustada, et pangaparoolide seas PIN2 avaldamine on võrdne paberile allkirja andmisega. Seega olgu helistajaks pangatöötaja, politsei või suurt kasumiteenimist lubav uus sõber, siis paroolide avaldamise eelselt tasub hetkeks aeg maha võtta ja otsus hoolikalt läbi mõelda.